شهر رمضان الذي أنزل فيه القرآن هدى للناس وبينات من الهدى والفرقان. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الله يدافع عن الذين آمنوا. إن الله لا يحب كل خوان كفور. أذن للذين يقاتلون بأنهم ظلموا وإن الله على نصرهم لقدير. الذين أخرجوا من ديارهم بغير حق إلا أن يقولوا ربنا الله ولولا دفع الله الناس بعضهم ببعض، ولولا دفع الله الناس بعضهم ببعض لهدمت صوامع وبيع وصلوات، لهدمت صوامع وبيع وصلوات ومساجد يذكر فيها اسم الله كثيرا ولينصرن الله من ينصره إن الله لقوي عزيز. الذين إن مكناهم في الأرض فقد كذبت، وإن يكذبوك فقد كذبت قبلهم قوم نوح وعاد وثمود. بسم الله والحمد لله والصلاة والسلام الأتمان الأكملان على خير خلق الله أجمعين وعلى آله وصحبه ومن سار على سبيله ونهجه واستن بسنته إلى يوم الدين، أما بعد. ХӀокху аяташкахь АллахӀ Ӏазза ва Джалла кхул хьалха хьаьж дийцар, хӀокху 58 аят. 28 аят. 28 долу аят. Хьаьж сура тӀе кхаччалц, хьаьжах лаьцна, хьаьжан белхаш дийцар АллахӀ Ӏазза ва Джалла. Делахь хӀокху аяташкахь АллахӀ Ӏазза ва Джалла гӀазот дуьйцуш ду хӀокху аяташкахь. ЖихӀад хьахдо АллахӀ Ӏазза ва Джалла. ХӀокху тӀаьхьа тӀедогӀуш долу аяташкахь вайна ма-хаъара, дуьххьара бусалба нахана жихӀад дан бакъо яла, тӀом бан бакъо яла Делан некъахь дисина аят ду кху тӀаьхьа тӀедогӀур долчу, вай дийшина долу аяташкахь. Бусалба нах Маккахь болчу хенахь, бусалба нах хийла болуш, пайхамар, асхьабаш церан бакъо ца хилла тӀом бан, Делан некъахь жихӀад дан. Иштта баккхий къонахой дин чу баьхкинчул тӀаьхьа, пайхамаран деваша Хьамзат, Ӏумар ибн Хаттаб, оцу нахана чӀогӀа халонаш хуьлуш хилла бусалба нахана, шайн бусалба вежаршна, йижаршна ницкъ беш, царна тӀехӀотта йиш йоцуш, оцу керста нахах лата йиш йоцуш. ТӀаккха пайхамаро, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, бохуш хилла уьш: вай тӀом байта цара царна, вай нийса новкъахь ду, вай латийта цара царна, бохуш. Пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, уьш сецош хилла: «اصبروا فإني لم أؤمر بذلك», бохуш, собар де, АллахӀа соьга амар дина дац и тӀом бе аьлла. Цул тӀаьхьа пайхамаран асхьабаша керстанаш, мушрикнах битта ца битинчул тӀаьхьа, царна ницкъ беш, Ӏазап деш, динех юхабохуш, дуккха асхьабаш, цхьацца асхьабаш байина хиллера, Ӏаммари дай-наной дийначул тӀаьхьа. ТӀаккха дуьххьара и халонаш тӀехӀиттинчул тӀаьхьа, АллахӀ Ӏазза ва Джалла уьш бакъо елла, пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллама, Эфиопи, Хьабаша олуш метте баха бакъо елла хилла. فإن فيهم ملكا لا يضام عنده أحد. Цигахь паччахь ву, ша волчохь, шен пачхьалкхехь цхьаннена а зулам дойтуш вац аьлла. Наджаши ву иза. Оцу Хьабашехь, Эфиопехь олу цунах, цигахь хьукам мел деш волу цхьа паччахь ша Наджаши олуш хилла. Рим шеха Къайсар олуш ма-хиллара, Персо паччахьашех Кисра олуш ма-хиллара, Египет паччахьашех ФирӀавн олуш ма-хиллара. Иштта, и волчу цул цига цхьана заман чохь бахийтина бу уьш ша, амма бусалба мохк ма бац иза. Цул тӀаьхьа АллахӀ Ӏазза ва Джалла пайхамарна Мединате охьадолуш цара жоп деллачул тӀаьхьа, цара шаьш дуккха а Мединате охьадолу наха иман диллинчул тӀаьхьа, царна пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, шен геланча, дуьххьарле геланча вахийтинчул тӀаьхьа МусӀаб ибн Ӏумайр, радияллаху Ӏанху, цара жоп деллачул тӀаьхьа, тӀаккха цара пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, байӀат дина цара, шиъ байӀат дина цара, 13 пайхамарал доьссина 12-гӀачара дуьххьара байӀат дина цара, КаӀба йолчохь вай хьаж дечу хенахь вай охьадоху, Минар охьадохучу кхо тӀулг бу-кх иштта лаьтташ. Дуьххьарниг, шолгӀаниг, кхозлагӀниг. Мина тӀера бохучу кхозлагӀа тӀулг Макка нисдахь берг. И бу иза Ӏакъабатул Кубра олучу боккха болу тӀулг луш бу иза. Вай дуьххьара вай Ӏийд дийнахьа, хьаж динчу хенахь охьадохий, шина тӀулгана тӀаьхьа долий, тӀаьххьара болу тӀулгана тӀулгаш ду, ворхӀ тӀулг ду-кх вай. ТӀаккха вай хьаж чу охьа дастало вай. Оцу меттехь цара байӀат дина хилла пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам. Цул тӀаьхьа пайхамарс царна цхьаъ вахийтина хилла, цхьа шо даьлча хьабаьхкина уьш 13-гӀачу шарахьа, тӀаккха 13-гӀачу шарахьа цара байӀат дина пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, тхайн даьхни, тхайн догӀмаш, тхайн доьзалш ларуччу хьо ларур ву аьлла. Ткъа пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, цига дӀавохучохь, цуьнан веаниг Ӏаббас хилла, пайхамар деваша. Цунах бусалба ца хилла иза. Цо аьлла цаьрга: «ХӀей нах, хӀей, хӀара стаг аша тӀелоцур ву бохург хӀун ду хаьий шуна? ХӀара стаг аша тӀелоцур ву аьлла, тхуна чӀагӀо йина, дӀа а вигина, шен къоман юкъе ара а ваьккхина, дӀа а вигина, аша дӀатосур валахьа, хӀара тӀе ма лацалаш», аьлла бах цо. Тхо кхунна къам Бану ХӀашим оха тӀелаьцна оха ларийна, и ларор оха бахьана долуш Аьтто, цуьнан йиш а яцара. ХӀунда аьлча Къурайша ахӀлул дживар олуш хилла цара. Стаг тӀелоцуш, стаге тӀелоций, цунна хьожуш, стагана накъосталла хаза Ӏадат хилла царна юкъахь лелаш. Муьлхха а Макка чу вогӀучу хенахь стага цигахь ша гӀийла хилча, цара Макка Къурайшигара, ницкъ болчаьргара шена дживар йоьхуш хилла, шена тӀегӀоттар доьхуш хилла. ТӀаккха и стага тӀелоцу стага олуш хилла: «Хьенех со волчу тӀевеана ву шуна, цунна цхьанна цхьа а ву а, цунна хьакъ ма долийша, цунна хьакъ тӀело зе соь хьакхалуш ду шуна, ас чӀир оьцур ю шуна», олуш хилла бах. Стага шаьш стаг тӀелоцур ву аьлла тӀе ца лаьцча, иза чӀогӀа пайда боцуш волуш хилла и стаг, ворхӀе тӀаьхьенна эхь дуьсуш хилла цунна. Стагана тӀе а гӀоьртина, чӀир эца езаш хилла, лата везаш хилла, тӀом бан безаш хилла, цунна хилла цунна тайпана. Цундела аса пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллама, Абу ТӀалибега хьаваьхначу хенахь, цуьнан девашигара чӀогӀа хала, чӀогӀа хала Ӏоттар йина хилла цара цунна. Хьан вешин кӀант сацаве, хьайга саца ца лахьа, тхоьга хьалха оха сацо аьлла хилла цунна Абу ЖахӀал. ЧӀогӀа халонга деана хилла иза Абу ТӀалибега. ХӀунда аьлча цо и дӀавеллехьара, иза пайда боцуш волуш ву иза. И пайда боцуш ваьлча хенахь Бану ХӀашим тайпа эла ма ву иза. Иза оцу къоман, оцу тайпана хьалхаваьлла стаг пайда боцуш ваьлча, и дин тайпа пайда боцуш долуш ма ду. ЧӀогӀа халчу гӀоьттина хилла иза. Цо шен вешин кӀантига аьлла цо: «Хьуна хаа ма хаьа, тхо хьуна тӀе а гӀоьттина. Делахь а оха ша кхин ойла ен езаш ма ву оха Бану ХӀашим, вай тайпана ойла ен езаш ма ву ша. Массо а къурайши царна вайга ларур ма дац вай. Хьо дӀа жима юхаваьллехь хӀун дара те, вайга лалур доцург, вайга далур доцург, ахьа вай тӀе ца делча хӀун дара те?» аьлла хилла бах цо. ТӀаккха пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, цунна аьлла: «Валлахи, я Ӏам, — аьлла, — хӀай сан деваша, Цхьана куьйга цара суна малх а биллина, вукху куьйга цара суна бутт биллича, хӀокху сайн дин тӀера дӀавала аьтто ма бацара сан, Дала сайн де боху бен дац ша кхойкхуш аьлла. ТӀаккха цо пайхамарца къамел шен дичу хенахь, Абу ТӀалибас аьлла хиллера, дика ду, хӀинца кхетта ша ахь бохург аьлла. Цо дика дуккха къамел дина пайхамарца цунца. Дина ша пайхамаралла хилар ша хаьржина дац, АллахӀ ваийтина ву ша. Дин нийсалла ша дика билгалдина цо. Шен бакъо ца хилар, шен лаам ша лелаш ца хилар довзийтина цо Абу ТӀалибана. Пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам. И цо довзийтинчул тӀаьхьа цунна жоп делла цо: «Валлахи, лан ясилу илайка хьатта увасса фит-тураби дафина». Валлахи, аьлла, хьуна цхьа а тӀекхочур ма вац хьуна, со каш чу виллиний бен, сан дакъана тӀехула бовлий бен, хьуна цхьа а тӀекхочур вац хьуна, аьлла бах цо. «Имди ила хьайсу ма амаракаллах», АллахӀа хьайн де бохург хьан делахь аьлла. Со тӀехӀуттур ву хьуна аьлла. Иза кхетта ша бохург аьлла. «Лавла ал-масаббату лавла ал-хьизару масаббати», байт ю цо аьлла. «Лаважадтани бизалика дини самхьан мубина», аьлла. Наха сайн лоьра бацахь, эладолчу нах кхоьруш бацахьара, хьан дин уггара, хьан динна тӀехӀоьттина со карор, дин тӀелаьцна карор вара аьлла бах цо. Суна хиъна, хьайниг адамаша уггар нийса волу дин долу, дин хьайниг ду аьлла. АллахӀа тӀе ца лаьцна цо наха олучунах ларвелла. Дечу хенахь пайхамарс ла илаха иллаллах аьлча: «Я Ӏам, къул ла илаха иллаллах», хӀай сан деваш, ала ла илаха иллаллах, АллахӀ воцург шен Ӏибадат дахь луш цхьа а воций. «Ухьаджу лака биха Ӏиндаллах», къематдийнахь АллахӀан гергахь, АллахӀан хьалха вай дӀахӀиттича хьуна шафаӀат дийр дара ша, тӀехӀуттур вара ша аьлча. Вукху Абу ЖахӀалс, вукху кхин цхьаммо аьлла хиллера: «Атаргъабу ан миллати Ӏабдул-МутӀалиб», аьлла. Хьайн ден Ӏабдул-МутӀалиб дин тӀера дӀаволуш ву хьо аьлла. «Бал ана Ӏала миллати Ӏабдул-МутӀалиб», аьлла хилла бах цо. Со сайн ден Ӏабдул-МутӀалиб дин тӀехь ву аьлла. Иштта керста волуш хилла иза. Доцца аьлча, цара шайн стаг дӀалуш ца хилла цара. Цара шайн стага, нехан стага тӀелоцуш болу нах шайн стаг дӀавелча, пайда боцу хӀума хилла церан. Шайн наха хьа а бохий, хӀара тхан вац, тхохна гена девлла аьлча, пайда боцу осал болуш хилла и нах. Цундела Абу ЛахӀаба цаьрца дехьа ма ваьлла, ша цӀена ву цунах аьлла. И ца йистехь ваьллачу хенахь, шайна и тӀехӀоьттина волчу хенахь Ӏутбас аьлла-кх: «Валлахи, Мухьаммади мача вий, мача. Вай мостагӀа Мухьаммад вуй, хӀара цунах цӀанвелла волу. Иза Ӏадвитина, вайга сехьа ваьлла волу. Цуьнан мачиг ма ца кхочара», аьлла-кх цо. Вайца волу Абу ЛахӀаба, оцу Мухьаммади мачиг ма ца кхочара. Сайн ша волу мостагӀий Абу ЛахӀабах тера хилийта луур дара шена аьлла. Шен накъостий юкъахь иза цхьа хилийта луур дацара шена аьлла Ӏутбас. Ӏабду Шамс олуш волу тайпана эла вуй цо. Ӏутба кӀант Абу Хьузайфас иман диллина ма хиллий, и Абу ЖахӀална хиъна хилла, цо хӀоттарйина хилла. Ӏутба, хьайн кӀант иман диллина бохуш хезна шена, хьоьга сацалуш вацахь, тхоьга хьала ваха сацавийр ву, Ӏоттареш хилла цо цунна. Кхетий хьо, шен стагана тӀе ца хӀоттар пайда боцуш долуш вуй хууш. Абу ЖахӀала хӀун аьлла цо? «لا يمسه أحد بالسوء إلا عفرت أنفه في التراب», аьлла. Валлахи, сан кӀанта вочу агӀор цхьа да хьакхалур ма вац ас, цунна мара буй, и ченал болуш бен аьлла. Цунна массо а заман чохь цхьа хӀолла шайн стагана тӀе хӀоттара, чӀогӀа, иза уьш ца хӀотта йиш хилла а ца хилла церан. Цхьа жимма долуш, тхо кхунах цӀена ду, тхо долар дойла олий, и деш ца хилла цара. ТӀе а хӀуттий, шайн стагана тӀе а хӀуттий, до конца дӀабоьлхуш хилла и нах. Иштта къонахий болу дела АллахӀ хаьржина ма буй уьш. Шен дин леладан, шен дин дӀакхехьа. Пайхамарна уггар къоман юкъахь, уггар тоьлла къам лехна, оцу къоман юкъе хаьржина ма вуй пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам. Цундела и церан хаза Ӏадаташ, церан яхь, доьналла, майралла церан хӀуманаш хилла дела церан къоман юкъахь. ТӀаккха цундела пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, шен Ӏадаташа, оцу Ӏадаташца ларвеш хилла пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам. Бану ХӀашим тайпа ларуш хилла. Цундела оцу Ӏаббасо боху, оха тӀе а лаьцна, оха дукха халонаш лелла шуна аьлла. Дукха баланаш текхна шуна аьлла. ХӀара стаг аша дӀа а вигна, аша дӀатосур валахь, тӀе ма лацалаш пайхамарга, саллаллаху Ӏалайхи ва саллама, аьлла хилла. Пайхамар лаьцна къамел дина хилла Ӏаббас, пайхамар деваша, радияллаху Ӏанху. ТӀаккха АсӀад ибн Зурарас хьалагӀаьттина аьллера бан ансаршка: «ХӀай нах, хӀун боху, кхеталаш ша? ХӀара стаг вай тӀелацахь, вайна халонаш тӀехӀуьттур ю боху шуна кхо. أن ترميكم العرب عن قوس واحد. Ша волу Ӏарбо шуна тӀелеттар ву боху шуна», аьлла. ХӀара стаг вай хӀинца Ӏадвитахь, дӀа а вигар вай, кхано тӀелоцур аьлла, чӀагӀо йина дӀа а вигар, тӀаккха вай дӀатасахь, ледарло йоккха хир ю шуна, хӀинца вай Ӏадвитанчул а, аьлла цо. Вай тӀаккха и дӀатосур валахь, хӀара стаг хӀинца Ӏадвита веза шуна аьлла. ТӀаккха вукхо аьлла, пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, ахь деаниг дин дуй, дин, Деле дин дуй, ду. И дин тӀелаьцнарг, и дин ву бохург дин декъала хуьлуш ву, и дин Ӏаддитинарг декъаза волуш ву. ТӀаккха оха хьо тхайн догӀмаш, тхайн доьзалш, тхайн синош ларуччунах хьо ларийча мега хьуна, оцунна байӀат до-кх оха хьуна аьлла бацара. ТӀаккха пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, реза ву ша аьлла. Оцунна шаьш ларвичарна тоьуш ду шуна аьлча, цара пайхамар тӀелаьцна, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, пайхамар асхьабаш цига тӀаккха хӀиджрат дӀабахана. Уьш дӀабаханчу хенахьа, цара хӀун деш хилла? Цига дӀавоьдург дуьххьара дӀавоьдург сецош хилла цара. Хьалавоцу цуьнан киснахь мел долу даьхни хӀума хьайоккхуш хилла цара. И дӀавахча цуьнан хӀусам шайна дора йоккхуш хилла цара. ХӀун бахьана долуш? Ойтта дуьйцур ду ша вега. ТӀаккха АллахӀ боху Ӏазза ва: «إن الله يدافع عن الذين آمنوا». Баккъал АллахӀ ву хьуна тӀехӀуттуш ийман диллина болчу нахана. Царна тӀехӀуттуш ву хьуна ша, цаьргара гӀо доккхуш а ву хьуна ша боху. Хьанна ца вац АллахӀ тӀехӀуттуш, хьажал. «يدافع عن الذين آمنوا», ийман диллина болу нах буй, муъмин нахана АллахӀ ша тӀехӀуттуш ву, цаьргара гӀо доккхуш а ву боху ша. Вай АллахӀ вайна тӀехӀотта лаьй, вай муъмин нах хила деза, вай бусалба нах хила деза. Вай иштта хьийзаш хила ца деза, тахана цхьаъ дуьйцуш, кхана аьллиг дойуш, кхоччуш АллахӀ хьакъ дӀа ца луш, АллахӀ халкъ хьакъ дӀа ца луш, хьарамнаш лелош. Тахана цхьаелча я чӀагӀо йоцуш, аьллиг аьлла а доцуш, деллиг дош доцуш хила ца деза вай. Муъмин нах хила деза вай. Бусалба нах хилча АллахӀ цаьрга тӀехӀутту боху. Вай массо а, вай бусалба нах хила, вай болу бала хӀун бу? Вай кхоччуш бусалба ца хилар ду. И ду вай даханарг. «إن الله لا يحب كل خوان كفور». Гой, къехь тӀедогӀу аятехь боху цо. Бусалба нахана ша тӀехӀутту, шена ца беза боху цо, كل خوان дукха тӀех ямарта нах ца беза шена боху. Кафур, дукха тӀех керстанал деш болу нах ца беза шена боху. Ша тӀехӀуттур вац и ямарта волу стагана, ямарта аьллиг аьлла дац, йиниг чӀагӀо яц. Тахана цхьаъ дуьйцу, субхьаналлахӀ, машаллахӀ бохуш, кхана харцдерг дуьйцу, эшпаш буьтту, нах Ӏехабо, зуламаш до, хьарамнаш леладо, иштта болу ямарта нахана ша тӀе ца хӀутту боху цо, шен ца беза. كل كفور, керстанал деш, керста дин чу араваьлча, ца ваьлча бен дац цунна. Цхьа иштта болу нах шена ца беза боху. Цундела ийман диллина нахана тӀехӀуттур ву ша, ямарта болу наханий, керст болу наханий. А царна дуьхьал болу бусалба нах буй, царна ша тӀехӀуттур ву, царна дуьхьал гӀо доккхур ду ша цаьргара боху. أذن للذين يقاتلون بأنهم ظلموا. أذن للذين يقاتلون. Ша бакъо елла боху АллахӀ Ӏазза ва Жалла. Хьан елла ша? يقاتلون بأنهم ظلموا. ТӀом беш бу уьш, يقاتلون بأنهم ظلموا. يقاتلون аьлла къираат еана, يقاتلون аьлла еана. يقاتلون аьлча бусалба нахана царна тӀом беш кхинарш буй, бусалба нах цхьа тӀелеттехь. Зуламан царна, кхарна зулам деш, кхин цхьа а бехк боцуш, кхаьрга тӀом беш, кхечу тӀом беш буй, кхечу керстанах бусалба нахана тӀом беш бу-кх, бусалба нахана цхьа а бехк боцуш, харцонца. Иштта болчу бусалба нахана ша тӀехӀуттур ву аьлла маьӀна долу. يقاتلون аьлла къираатехь еш. يقاتلون аьлча, ша бусалба нах тӀом беш буй нагахь санна, шайна керстанах зулам дича, шайна дина долу зулам юхатухуш, цунна дуьхьал тӀом беш болу бусалба нахана, царна ша бакъо елла боху АллахӀ Ӏазза ва Жалла тӀом бан. ХӀара вай ма-аллара, Мединате уьш хьабаьхкинчу хенахь, дуьххьарлера аят ду аьлла, кхара Ӏеламнаха, Муджахид, дуккха салафаша, дуьххьара аят ду хӀара, бусалба нахана тӀом бан мегаш. Маккахь болчара тӀом бан мегаш ца хилла цхьанне. АллахӀа амр дина ца. Цул тӀаьхьа Мединате уьш хӀиджрат дина дӀабаханчу хенахь, тӀом бан бакъо елла, бакъо елла. ТӀом бан магийна, хьан магийна? Шена зулам динчара. Уьш мухӀажирш буй, Маккара Мединате дӀабаьхкина болу. Уьш бен бахана бац дуьххьарлера гӀазоташкахь, аят доьссинчу хенахь. ХӀунда аьлча ансаршна зулам ма ца ди, ансарша гӀоьнчий боху, Мединате охьалуш бу, бусалба наха гӀо даьккхинарг. МухӀажирша иза хӀиджрат дина хьабаьхкинарш бу, Маккара хьабаьхкина. Цундела шолгӀа тӀегӀан тӀедаьллачу хенахь гӀазотта, хьуна цхьаммо зулам дой, хьан цунна дуьхьал тӀом бан бакъо ю-кх. Бан ца беза, бан безаш ца хилла церан. Бакъо хилла, أذن, бакъо хилла. ШолгӀа. КхозлагӀа этап ю, кхозлагӀа тӀегӀан тӀедаьлча, вукху аятехь: Хьайх хьалеттачух дӀалатта везаш хилла уже. КхозлагӀа. ДоьалгӀа, о даӀватан, дин дуьхьал мел ваьллачунах лата везаш хилла. Иштта хьадеана ду гӀазот. И тӀегӀан тӀе чекхдаьлла ду. Цунна дуьхьал аят ду хӀара, хьайх хьалеттинчарна дуьхьал лата АллахӀа хьуна бакъо еш. Ас бусалба нах хаза ма гӀерта, самукъа ма даьлла дуьхьара. ХӀорш хьабаьхкинчу хенахь кхин даьхни хьадогӀуш, кхин хӀусамаш шайн дола йогӀуш, кхин гергарчу нахана Ӏазап деш, кхарна Ӏазап деш, харцо лелийна болу наха, тӀаккха пайхамар асхьабаш Мединате хӀижрате хьабаьхкинчу хенахь пайхамарс бусалба пачхьалкх а кхоьллина, гонгахь жуьгташ царна шен юкъаметтиг дӀа а тайина. Цул тӀаьхьа хӀорш хӀижрат дечуьнга хӀижрат де ма аьлли, ваджиб ма хили, тӀаккха нах хьан тӀе вогӀуш ма буй, тӀаккха АллахӀан Ӏазза ва Джалла пачхьалкх кхоьллийтина хилча, нахана цхьана агӀор кхаба безий? ТӀаккха АллахӀ Ӏазза ва Джалла хьалеттачунна дӀалата бакъо елла. Дуьххьара пайхамар сийнал удар юй, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, цо дин дала зе дуй керста нахана. Дика ойла елаш, экономический агӀор хилла. ХӀунда аьлча къурайшийн шиъ ковр хилла йоьдучу караван. Аьхкан тӀехь йоьдург Мединатул тӀехь йолуш Шем йоьдуш хилла, Ӏаьнан тӀехь йоьдург Хьабаша, Эфиопи йоьдуш хилла. Кхузахь тӀехь болу шай паргӀат АллахӀ Ӏазза ва Джалла цхьа да царна тӀекхойдина вац, дуьххьара царна тӀекхойдина пайхамар ву, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам. لإيلاف قريش, цецдовлуш ац къурайшийн уьйранах цара лаьцна уьйрах. إيلافهم رحلة الشتاء والصيف. Иза цара Ӏаьнан тӀехь, аьхке цара беш болу и ши некъ. Цунах церан уьйр, цунах шайн рицкъ чу дахьаш, паргӀат, маьрша, хаза Ӏаш хилла-кх уьш. Цара ширк а дина, уьш ИбрахӀим-пайхамар тӀера хьабохуш, цӀена дин тӀехь болчу хенахь, иштта йохк-эцар лелош, цхьа да царна тӀелетташ ца хилла, массара лоруш а хилла уьш, АллахӀа Ӏалашбина уьш, дуьххьара царна тӀелеттиг мила ву, пайхамар ву-кх царна тӀелеттиг. Оццул АллахӀа шайн дика дина хилча, йохк-эцар, массо а, маьрша, мохк бина, некъ бина, шайн дика дича, уьш дин тӀехь ца лаьттина, шаьш ширк дан буьйлабелла, цул тӀаьхьа АллахӀа царна пайхамар ваийча, и пайхамарс бохург къобал ца дина цара, иза а цуьнан асхьабаш динан юхабаьхча хилла царна. ТӀаккха АллахӀ Ӏазза ва Джалла цаьргара и церан паргӀато дӀаяьккхина, и маьршо дӀаяьккхина цаьргара. Дуьххьара хӀара аят доьссина, тӀаккха пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, Шем йоьдучу оцу ковран кӀел хиъна, тӀаккха Бадрехь и хилла гӀазот хууш ду, и кӀелхьараяьлла иза. Делахь а кху мушрик нахана тхуна тӀе кхойдар вара Мухьаммад. ХӀинца кӀелхьараяьлла юха лер ю и хаьий вайна аьлла, дера гӀур дац, вайн дӀа кхаа дийнахь цигахь эмкал жижиг даа, зудабераш вайн сетта халха а дийла, вай къаьркъа халха а дуьйлуш, вай къаьркъа мийлан кхаа дийнахь. Массо а Ӏарбошна дӀахезар долуш, тхо тӀом бан хьадаьхкара Мухьаммад, цуьнан асхьабаш хьа а ца баьхкара, аьлла, и дӀахаийтина вен гӀур дац со аьлла, къамел дина Абу ЖахӀла. ТӀаккха царна хӀора, царна хилларг хаа кхойна Бадрехь, Абу ЖахӀл вийна, Утба вийна, Шайба вийна, Умайя вийна, уггар бохуш болу Къурайш эли шаберш а хӀаллакбина. أذن للذين يقاتلون بأنهم ظلموا, шайна зулам динчарна бакъо елла АллахӀ Ӏазза ва Джалла тӀом бан, зулам царна, хьоьца царна кхечу тӀом беш валахь, цунна дуьхьал латта бакъо елла. وإن الله على نصرهم لقدير, баккъал АллахӀ царна гӀо даккха ницкъ кхочуш ма ву. И кхуза схьато Ӏилма ма аьлла. Вай шу ца леттача, АллахӀа шуна тӀехь цкъа мушрик нах эшабина шуна толам лур бара боху. Делахь а АллахӀ Ӏазза ва Джалла зуьйш ма ву, бусалба нах хьакъастабархьама дина ду и джихӀад. ДжихӀадехь санна бусалба стаг къасто иман стаге зуьйш меттиг а яц. Уггар их мухлис цӀена болу бусалба нах хьакъаьсташ и джихӀад ду. Атта ма дац, дегӀан ца дезарг ма ду. ДегӀан лааман тӀаьхьа ваьлла тӀом бан вахана боху Ӏовдал къамел ма ду. ДегӀан лааман тӀаьхьа ваьлла тӀом бан цхьа а вон ма вац лартӀахь. ДегӀан лааман тӀаьхьа ваьлла ма ца вуьту тӀом бан. ТӀом бан, дегӀан лааман кхин тӀаме водна ма мухле. Цундела уггар чӀогӀа и стаге иман зуьйш дерг и джихӀад ду. أم حسبتم أن تدخلوا الجنة, шу моьттуш, ялсамани гӀур ду. ويعلم الله الذين جاهدوا منكم, шу джихӀад деш верг мила ву АллахӀана хаарца, ويعلم الصابرين, ويعلم الصابرين, собар дерг мила ву хаалца. ДжихӀадехь стага, джихӀад деш верг мила ву хаалца, джихӀад дича ца йош, джихӀад чекхвалийна шу, собар деш мила ву хаалца, шу ялсамани гӀур ду моьттуш шу боху. Цундела уггар чӀогӀа иман зуьйш дерг ду. ТӀаккха пайхамар, муджахӀид, дӀакхелхина муджахӀида, иза зуьйр вац, барт хаттам боцуш ялсамани чу воьдуш ву-кх иза. Цунна и хӀунда воьду аьлча, барт хаттам боцуш, цхьа фитна доцуш ялсамани чу хӀунда воьду аьлча, تعرض كفى ببارقة السيوف, аьлла-кх пайхамар, من الفتنة. Тоьар дацара цунна тӀам тӀехь цунна коьрталла и турш дӀайсадеш, дӀайсийтина цӀераш яц. Оцу цӀерашца зийча тоьар дацара аьлла боху АллахӀ Ӏазза ва Джалла. وإن الله على نصرهم لقدير، نصرهم لقدير. Бакъ АллахӀа уьш цхьа а тӀом боцуш, уьш толабааш ницкъ кхочуш ма вара ша, амма АллахӀа шен цхьа хьикматца и зерхьама, и джихӀад шарӀ дина, вайна магийна ду. ТӀаккха боху АллахӀ Ӏазза ва Джалла: الذين أخرجوا, муьлш бу уьш зулам динарш, оцу керста наха шайна зулам динарш муьлш бу? الذين أخرجوا من ديارهم, шаьш арабаьхкинарш бу уьш шайн хӀусамаш чуьра, بغير حق, цхьа а хьакъ доцуш, цхьа а бехк боцуш, إلا أن يقولوا ربنا الله, цара алар хӀун дара, хӀун бахьана долуш уьш арабаьхнера шайн хӀусамаш чуьра, إلا أن يقولوا ربنا الله, шайн Дела АллахӀ ву-кх аьлла. Тхо АллахӀана бен Ӏибадат деш дац. Тхо АллахӀана бен кхоьруш дац. АллахӀана бен тӀетовжуш дац. АллахӀана бен Ӏибадат деш дац. АллахӀан низамца бен дехар долуш дац. ШарӀ бен тхуна ца деза, тӀагӀут ца веза, куфр ца деза, цхьа а хӀума ца деза бохуш болу нах буй, уьш бу шайн махкара арабохуш берш. Керста нах. Уьш шайн махкара арабоху. Иза бахьана бен дац. АллахӀ, тхан Дела АллахӀ ву. Цо бохург дийр ду оха. Цуьнан низамца дехар ду тхо. Тхуна иза, цо бохург бен цхьа а тхуна ца деза. Тхо бусалба нах ду алар бахьана долуш арабаьхнера. Цундела Делан суннат ду хӀара. И олуш волу стаг вуй, тхан Дела цхьаъ ву аьлла волу стаг. Тхан Дела цхьаъ ву аьлча кхачам ма бац, и метта Дела цхьаъ ву аьлча хӀун боху ду? Дела цхьаъ ву аьлча маца дац иза. Цуьнца Ӏамалца боху ду иза. АллахӀ цхьаъ веш, цуьнан дин цо хьанал динарг хьанал деш, цо хьарам динарг хьарам деш, цо де бохург деш, цуьнан элчанан суннат тӀе дӀабоьлхуш болу нах и бу иза. Уьш бу уьш. ولولا دفع الله الناس بعضهم ببعض. АллахӀ цхьацца болу нах юхатухуш бацахьара, кхин болу нах царна, и бохург ду. Керста мушрик нах ша охьатаӀуш бацахьара, юхатухуш бацахьара, церан зулам юхатухуш дацахьара, муджахӀид нах царна. Делан новкъахь, Делан дуьхьа джихӀад деш болу нах царна, мушрик нах ша юхатухуш бацахьара, хӀун хир дара хьовсалаш? لهدمت صوامع وبيع وصلوات ومساجد يذكر فيها اسم الله. Йохийна хир яра Ӏибадат деш йолу меттигаш. СавамиӀ, до, керстанехан жимма шайн Ӏибадат деш йолу меттиг, жимма маьждиг санна цхьа хӀума ю церан иза, жимма Ӏибадат деш йолу цхьа жимма. Цунах олу цара, савмаӀа олу цара цунах. Монах вуй, цара Ӏибадат деш, монахаш Ӏибадат деш меттиг ю иза. Оьрсийн маттахь келья олу боху цунах. وبيع, биъа хӀун ю, иза керстанийн Ӏибадат деш ю, иза килс олу нохчашна, церковь ю-кх и. И Ӏибадат деш йолу меттиг ю иза. وصلوات ю, иза жуьгташа Ӏибадат деш йолу меттиг ю, синагога олу цунах. ومساجد, бусалба нах. И массо а Ӏибадат деш йолу меттигаш йоьхна хир яра боху АллахӀа Ӏазза ва Джалла муджахӀид нахана царна, керстанехан зулам юхатухуш дацахьара. И хӀун бохург ду кхузахь? Ӏилманнаха хӀун аьлла? И дин церан галдаккхале, хӀора пайхамар веанчу хенахь, АллахӀ Ӏазза ва Джалла хӀора пайхамарна бакъо елла джихӀад де олуш хилла-кх. Цундела и цара и гӀазот деш дацахь цу заман чохь, кхин хьалха дӀадаханчу умматаша, вай умматехь пайхамарс, Ӏалайхи ва саллам, цуьнан умматехь болу бусалба наха, и мушрик нах юхатухуш бацахьара, вукхара, иман диллина болчара, хьалха болу пайхамарш буй церан, иман диллина болчу наха, пайхамаршка тӀаьхьахӀиттина болчу наха тӀом беш бацахьара, пайхамар тӀаьхьахӀиттина боцучара, вукху керста наха царна бохург ду иза. Иштта вай заманчохь мушрик наха юхатухуш бацахь бусалба наха царна бохург ду иза. Иштта Ӏийса пайхамаран заманчохь, масалан, керста нах юхатухуш бацахьара, бусалба наха царна гӀазот деш болу. Уьш и хӀума деш дацахьара, хӀун хир дара? И массо а Ӏибадат деш йолу меттигаш йоьхна хир яра хьуна боху. Уьш йохур яра хьуна боху. Уьш йохур яра хьуна боху. Дин сацош стага джихӀад ду бохург ду иза. Делан новкъахь деш долу джихӀад ду, цо дин сацадо цо. И дин шадерг АллахӀан хуьлуьйту цо. Вай сацадой, керста мушрик нах тоьлу, цара боьхалла яржо. لولا دفع الله الناس بعضهم لفسدت الأرض, къайтам ма аьлла. Цхьаболу нах АллахӀ муджахӀид нах царна керста нах юхатухуш бацахьара, латта бохамаш баьржар бара боху АллахӀ Ӏазза ва Джалла. Цундела джихӀад даха фитна дац. ДжихӀад да бакъдолу цӀена дан ма деззара деш долу джихӀад дуй, Ӏилманца, Дала, пайхамар бохучу агӀор деш долу джихӀад да, цунах цо дин латтадо. Уггар чӀогӀа дин ларъеш долу хӀума джихӀад ду аьлла Ӏеламнаха. ДжихӀад сецначул тӀаьхьа дин галдолуш ду. АллахӀа боху иза. МуджахӀид нах царна керста нах юхатухуш бацахьара, АллахӀ Ӏазза ва Джалла царна бакъо елла, джихӀад царна шарӀа дина, царна дан бакъо еллар царна, и керста нах юхатухуш бацахьара, Ӏибадат деш меттигаш хир яцара, дин дӀадедара бохург дуй. Иза масал дац, керста нах хьажа, церан шадерг меттигаш ду, уггар хьекъал тӀе ца дуьтуш долу меттигаш ду-кх церан. Церан дин дан а дац церан. Керстанех. Стаго стаг вало мега бохург ду, зудчо зуда яло мега бохург ду. Стаго бежан, уьстагӀ, ой, ХӀун ю уьш, жӀаьладала дан мега боху, хӀун ду иза? Иза адамо дин дуьйцур дац, хьекъало тӀедуьтуш хӀума дац иза. ЦӀена йолу фитӀратца тӀедуьтуш хӀума дац иза. Иза боьхар хилар цунах, иза мотт ца хууш хьайбанаш дийр ма дац иштта. Шайн ден лаамна тӀаьхьабаьлла болу и бу. Аса нах дуьйцур ма дац, цунах диканиг хӀун ду, вониг хӀун ду. ТӀаккха бу АллахӀ Ӏазза ва Джалла: «ومساجد يذكر فيها اسم الله كثيرا». Маьждигаш чохь Делан цӀе йоккхуш долуш, хӀотта хьехош долу маьждигаш уьш хир дацара боху, и джихад, АллахӀа джихад дан бакъо ца еллахьара, джихад царний, муджахид нах царний, мушрик нах юхатуьйсуш бацахьара. «ولينصرن الله من ينصره». АллахӀ ша толларна толвийр ма ву, ша толлуш верг. Ша толлуш верг хӀун ву ду? Ша де бохург деш верг вуй, шен некъахь джихад деш верг. Мета Ӏилма джихад деш верг бохург ду. Делан новкъахьа, Дала бохучу агӀор джихад деш волу стаг вац, иза ша толвийр ма ву. Дала де бохург деш верг. Пайхамар суннат тӀехь верг. Дала пайхамар бохучу агӀор гӀазот деш волу стаг вуй, АллахӀ Делан дин толдеш верг вуй, иза ша толларна толвийр ма ву боху. ТӀаккха хӀинца вай хаттар тарло, вай хӀунда ца толдо, хӀунда ца толдо вай кхоччуш, вай АллахӀ толвеш дац. АллахӀ толвеш ву бохург ду, АллахӀ дин толдеш дац вай. АллахӀ дин лардеш дац вай. Кхоччуш дин тӀехь лаьтташ дац вай. Цундела АллахӀ вайна толам ца ло. АллахӀ ша, «ولينصرن الله من ينصره» ма ву, ша толларна толвийр ма ву, шен дин толдеш верг, ша бохург деш верг, шен новкъахь къахьоьгуш верг ша толвийр ву боху. «إن تنصروا الله ينصركم», аша АллахӀ толве, цуьнан дин толде, АллахӀ толур ду шуна боху. «إن تنصروا الله», аша АллахӀ толой, АллахӀ бохург дой аша. «فلا غالب لكم», шу эшар цхьа а вац. Вай бехк мичахь бу? Вай проблема мичахь ю аьлча, вай догӀмашкахь ю. Вай кхоччуш АллахӀ толуш дац, кхоччуш АллахӀ дин тӀехь лаьтташ дац вай. Вай тахана цхьаъ дуьйцу, кхана кхин леладо. Маттехь цхьаъ долуш, даг чохь кхин а долуш лелаш, кхозлагӀниг долуш лелаш ду вай. И ду вайн дагӀнаг. «إن الله لقوي عزيز». Баккъал АллахӀ ма ву, чӀогӀаниг ма вуй, Ӏазиз, массо а хӀуманна тӀехь ницкъ кхочург ма вуй боху. Цундела АллахӀ хьо чӀогӀа волчу, массо а хӀуманна тӀехь ницкъ кхочуш волчу хьо толавича, хьо эшар ву, цхьаммо эшар вац. Вай къаьхьа де чӀогӀа ницкъ хила безаш а бац вайгахь. Пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, асхьабаш Бадрехь шиъ бен говр а ца хилла. ХӀун ницкъ хилла цаьрга? Делахь шайгахь ерг юй, хьан гӀо охьа а йиллина, АллахӀна тӀетевжина уьш, Делан лайш хилла уьш. Цундела АллахӀа ша: «إن الله يدافع عن الذين آمنوا». Ийман диллина болчу нахана ша тӀегӀуттуш ву, цаьрга гӀо доккхуш ву боху. Вай кхоччуш ийман хила деза. И хилчахьана АллахӀ толам хьалуш бу. Цхьаболчу наха дуьйцу, вай собар де, вай цкъа экономически царна тӀаьхьакхиа деза, вай и хила еза, вай ядерный бомбанаш хила еза, тӀаккха вай шарӀ хӀоттор дац, вай дин хӀоттор дац бохуш, цхьа Ӏовдал нах бу-кх вай. Церан хьагуш долчун бен тешаш бац уьш. Валлахь, оцу керстанаха и дойтур дац вукху, вай собар де, АллахӀ дойтур ду боху вайга, керстанаха дуьйцу, керстанаха цхьа хӀума дойтур дац вайга. Хьо ма хила керстанах хьайга бохучу, царах кхеравелла. Хьо АллахӀан лай хила, АллахӀ ша дика хьалур ду хьуна. «إن الله يدافع عن الذين آمنوا», баккъалла АллахӀ ша тӀегӀуттуш ву, гӀо доккхуш ву, ницкъ луш ву. «ولينصرن الله من ينصره», ша баккхани толам лур ма бу, ша гӀоттани тӀегӀуттур ма ву, ша толванни толвийр ма ву боху цо, ша толуш верг. Шен новкъахь къахьоьгуш верг аьлча. «من ينصره» аьлча, ша толуш верг аьлча, Ӏеламнаха хӀун аьлла, шен новкъахь джихад деш верг аьлла кхузахь. И цул тӀаьхьа аят: «إن الله لقوي عزيز», баккъалла АллахӀ ша чӀогӀаниг ву, массо а хӀуманна ницкъ кхочург ву. ТӀаккха ладогӀа, хьан луш бу ша и толам? Муьлш бу и ша АллахӀ толавеш верг? Ша толани толийна ву, ша толуш верг. Шен дин толуш верг муьлш бу уьш? Хьовсал, тӀедогӀу аят тӀе хьагойту. أسباب النصر олу цунах. Толам хуьлуш болу бахьанаш ду уьш. «الذين إن مكناهم في الأرض». Уьш бу уьш латта тӀехь АллахӀа шайна, шаьш латта тӀехь чӀагӀбича, шайн латта кара дӀаделча, оцу латта тӀехь шайн куьйгалхо, урхалла шайга дӀаделча, хьуна латта кара деанча, хӀун до цара? «أقاموا الصلاة», дуьхьал ламаз дӀахӀотто цара. ШолгӀа хӀун до цара? «وآتوا الزكاة», закат дӀало цара. КхозлагӀа хӀун до цара? «وأمروا بالمعروف ونهوا عن المنكر», диканиг де олу цара, вониг ма де олу цара. Цхьаболу нах бу-кх вайн, собар де, вай латта кара деъча шарӀ дӀахӀотто ца деза. Вай керстанаха шарӀ хӀоттойтур дац. Эй, хьо керстанаха хьо цхьа хӀума хӀоттойтур яц, алица. Хьоьга ша дика хӀотточург АллахӀ ву. Ахь хӀун дан дезаш ду, хьан латта кара деъний, цхьа юрт бен яц хьуна караеанарг, хьо цу тӀехь хӀун дан дезаш ву? Ламаз дӀахӀотто дезаш ву, закат дӀадала дезаш ву сразу. Цу латтахь болчу наха уьш хьан куьйга кӀелахь мел бу, царна тӀехь хьо ницкъ мел бу. КхозлагӀа диканиг де, вониг ма де аьлла. И полный шариӀат тхуна цуьнан кхидӀа аьлла Ӏеламнаха. Полный АллахӀан закон дуй, и дӀахӀотто диканиг де, вониг ма де аьлла, дӀахӀотто дезаш ву и кхо. ТӀаккха АллахӀ Ӏазза ва Джалла, Ибн Таймияс дуьйцу, Мухьаммад Амин Шинкъитис дуьйцу, тӀаккха АллахӀ Ӏазза ва Джалла оцу латтехь хьуна беркат дийр ду, керстанахигара хьоьгара и мохк схьабоккхуьйтур бац. Амма хьан вон дӀа хьайн латта хьан карадеанчу хенахь, ахь и кхо хӀума дӀа ца хӀоттадой цу тӀе, тӀаккха ахь ямартло еш ерг бац цара. Хьайна АллахӀа тӀедиллинарг дуй, хьо латта караделлачул тӀаьхьа, ткъа тӀедиллинарг кхочуш ца дина ахь. Хьажал, тахана бусалба нах дуккха латташ тӀехь тӀемаш хилла, керстанах хийла, керстанах чу арабаьхна меттигаш ю, шайн латта карадеанчу хенахь, цхьацца нах бахка боху, лусусул джихад олу царах, джихади къу буй, наха джихад ду тӀемаш беш, синош дӀа а луш, цӀийш хьенуш тӀемаш бо, цхьаммо нах боху, хьан боху, собар де, вай гӀазот, вай шарт дӀахӀоттор дац. Шарт дӀахӀоттахь, ша волу керстаг хьайн тӀелетар ву, вайн къаьхьа де хир ду. Вай и далур дац, вай постепенно цхьа дан деза, вай жим-жим, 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 цхьаъ хуьйцуш, важа хуьйцуш бохуш, цхьа хӀуманаш дуьйцуш нах хуьлу вай. Цундела аса бохучу а цхьа меттехь гайтийша бусалба латта историяхь, жим-жим шариӀат дӀахӀотта меттиг гайта цхьа. Я ма яц, и хир а яц. Цундела чӀалла цаьрга гӀо доккхур дац аса нахе. Беркат хир дац аш лелочух. Шаьш ма-хиллара шайн тӀогӀут дӀаваьлча, шайн тӀогӀут закон царна Ӏаш бу. АллахӀ хьанна доккхур бу ша, толам боху, «Ва ла янсураллаху ман янсур, ва ла янсуранна Аллаху ман янсур». Ша толам бу, ша толуш. Мила ву иза? «Аллазина ин макканнахум», ша латта керстанна дӀаделча, хӀун до цара? «Акъаму ссалата», ламаз дӀахӀотто цара. «Ва ату ззакат», закат дӀало цара. Сразу хьун латта карадеаний, хьуна цӀехь ницкъ буй ахь, нах маьждигаш дӀа а ди, ламазаш дай дӀахӀотто деза. ШолгӀа хӀун ди, закат охьадаккха деза. Луш дац, охьадиллийта деза, даккха деза. Собар де, ма ницкъ бац, оццуьнгара массаьргара хьадаккха деза закат, хьадаккха мискачу нахана дӀадала деза, и нехан хьакъ ду. КхозлагӀа хӀун ди, диканиг де, вониг ма де аьлла. ШариӀатан дуьхьал мел долуш долу хӀума дуй цу юкъа, иза дӀасаца дезаш ду. Хьиджаб яций, лелош яций, хьиджаб тӀекхосса дезаш ду. Лаахь, ца лаахь, ца лаахь лууш санна. Къаьркъа дуй, дӀадаккха дезаш ду. Кхидерг дуй, уьш массо а шарӀан дуьхьал мел долуш долу хӀума дӀадаккха дезаш ду кхаъ цу тӀехь. Аса латта тӀехь Дала, АллахӀ реза верг хила йиш йолуш дац, хьуна гуш. Къайлахь нах ду, лелор ду. Гуш. ТӀаккха ахьа АллахӀа хьайна белла болу толам буй, цуьнан хьакъ дӀаделла ахь. ТӀаккха АллахӀ Ӏазза ва Джалла хьан мохк кхин шора бийр бу, беркат йийр, ницкъ лур бу хьуна. Цундела: «Ва лиллахӀи Ӏакъибатул умур». Массо а белхийн чаккхе юй АллахӀан ма ю боху. Цуьнан чаккхе ерг АллахӀан ду боху. Цундела тӀаккха и хир ду, тӀаккха важа хир ду, и суьй далур дац, и дац, шена хаьа чаккхе ю. Ша ву, шен карахь ду ша дерг боху цо. Хьо хьайга де боху дичахьана ваьлла. Хьоьга Дала хьайна тӀедиллина хӀума дичахьана ваьлла хьо. Хьайн карадеана долу латта тӀехь шарӀ хӀотто дезаш. ШарӀ хӀоттош ваций, хьо тӀогӀут низам гуш ду хьан низам. Низам дан дац. ШарӀ ду, шарӀ доцург шадерг тӀогӀут низам ду. ВаллахӀу таӀала аӀлам. Лекха волчу АллахӀа Къуръанах кхетам лойла вайна, лекха волчу АллахӀа Къуръан боху белла болу кхетам царна Ӏамал яр лойла вайна. ВалхьамдулиллахӀи раббил Ӏаламин.